Telepon. Hari nona yang ada mendasar mana mau buat dari Kakak, kak, kiss. Pupunta na yung matuan niyo, ya? Yes, yang tanggal tuh. Kain mo na sa Lip. hari ini kita review satu. Ini bersama Kakang Arif, kita lagi review sambal buat tugas. Kasih hai Rip. Halo. Tepatnya di Pasar Cikurubuk. Kemana? Nanya. mobil nih aja nih anak kecil. Anak kecil. Hei. Sini. Dia kemana kan? Bikin deh. Kamu kasihin ke polisi. Tuh yang di sana. Mana sini? Yang Jangan dikasih tuh. Pak. Makasih, Pak. Oh.
Ini. Atasnya? Dan oke, 200 gajinya. Bener, Mbak. Dah. Coba buka. Kenapa buka cepet? Malu. Buka. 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 Gak bisa. Apa? Ini baju. Baju mang. Mana? Niu. Baju. Buka. Ya, bagus. Enak lihat. Pegang lagi belum selesai.
Sini. Apakah kamu siap? Siap. Kemana? Sekolah. Sekolah apa? Sekolah bimba. Yes. Siap? Siap. Gaskeun. Gaskeun. Siap berangkat? Udah. Assalamualaikum Baraya Konoha Sadayana. Ayo kita dengarkan ocehan dari alam nirwana. Saya katakan saya akan sita penggiling-penggiling padi itu. Saya akan sita dan akan saya serahkan kepada koperasi untuk dijalankan. Dan saya tidak salah, saya benar karena mereka mencari keuntungan yang luar biasa. Saya dapat laporan satu penggiling padi untung tiap panen 2 triliun per bulan. 2 triliun per bulan. Itu yang laporan pasti kepintarannya melebihi profesor. Ayo komen barudak. Oke guys, kita unboxing. Brewek. Putar-putar Cil. Unboxing dulu guys. Siap. Tuh. Aman berarti ya guys? Kosong tuh. Aman tuh. Kenapa? Yang narik itu, narik angkot, narik motor, langsung di giveaway. Ya, iya mas kena kok masih deh. Yang kena itu kayak napal.
Lan. Alhamdulillah atas biaya satu offline. Orderan sampai. Thank you. Baca-baca dulu. Rundaya Nabi Muhammad tiba pana ti Abdul. Siap-siap. 1 menit lagi. Oh, bukunya salah bawa. Siap-siap. Duduk yang rapi semuanya. Duduk yang rapi. Jangan lupa nanti beres bisi hilap salah pelajaran lagi ya. Jangan lupa beres kan sekolah SD ya, sekolah SD semuanya sekolah SD. Nah, beres sekolah SD teh kita cari pelajaran buat sekolah agam. Nah, ngerti? Biar gak lupa, cari langsung masukin dalam tas, ngerti? Siap-siap. Saacana orang baca heula di surah Al-Fatihah sasarangan ini nama sareng. Tahu sadayana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biasa lamun bubar baca kifarul majelis tahu kumaha? Subhanakallah terang. Sebelum dites, jadi kadang dites lah satu orang. Sebelum dites bacalah subhanakallah lah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Siap-siap. Cung nya nu tiasa ngacung. Siapa bapana Abdul Muthalib? Cung. Siap.
ningali bukunya. Ya buku tuh. Tutupan dulu lah. Tutupan bukunya, tutupan. Gugur, biar mah gugur. Saha putrana, saha bapana Hashim. Hashim putra. Cung lah, saha. Hashim putra. Sok pula ragu-ragu cung, saha. Putra. Cung. Tahu? Hashim putra. Cung. Siapa? Hashim putra. Putra siapa? Siapa? Ah, benar. Pulang. Jangan ragu-ragu ya. Siap-siap pertanyaan selanjutnya. Kusoi putrana Cung. Kusoi bapana saha, putrana saha, kusoi putrana saha. Siapa? Ah, benar. Pulang. Bukunya tak ketinggalan kan, Dek? Siap-siap. Dan selanjutnya Kila putrana siapa? Nah, betul. Pulang. Siap-siap yang lainnya, siap-siap. Murah putranya siapa? Cung. Kilap kan tadi kilap putrana murah putrana. Pikir murah putrana. Pas semuanya pas? Pas gak semuanya? Taluk. 5, 4, 3, cung. Sok wiyo salah ge kayak kan bisa lin mulai. 2, 1, cung. Siapa? Titot. Pertanyaan selanjutnya, bukan ya. Jadi murah putrana Ka'ab ya. Ka'ab putrana mimitina teh L atau sok diwartosan L. Cung. Hah? Hampir. Siapa ya? Ada yang tahu? Satu itu. Ka'ab putrana siapa? Ka'ab putrana. Bukan. L, mimitinya L ya. Ka'ab putrana. Sok bisi bade desa. Tadi hampir tah. Ngantung masalah. Yo, siapa? Tiga. Nyerah. 2, 1 gugur. Pertanyaan lain, Ka'ab teh biasa kok amputana Lu'ai nya bukan Mu'ab, Lu'ai. Nah, pertanyaan selanjutnya, Lu'ai putrana kan beka putrana Lu'ai putrana mimitina hurufna G. Mimiti hurufna G. Lu'ai putrana
Cungnya go. Go naon go. Lu ai putarna go. Go naon. Lu ai putrana go. Ha? Sabi ya? Nah, balik pulang. Terus balik. Goli putrana sahayana goli putrana saha? Mimiti hurufna F. Goli putrana fi. Fi naon cik. Cung fi. Goli putrana fi. Pas fi teh atau sok dibejaan di fi. Ya. bingung halo salatu aya nu mudah. Nabi Muhammad putrana saha? Leres di ibunanya Aminah. Bapakna saha? Nabi Muhammad. Nah, betul. Punya siapa ya tadi? Kasih temennya. Bisa 5 orang lagi. Kakek Nabi Muhammad siapa? Kakek Nabi Muhammad. Siapa kakeknya? Nama kakeknya? Abdullah putra siapa tuh? Abdullah putra hampir Abdul. Nah, betul. Udah pulang semuanya. Yang rajin ya, belajarnya ya, yang rajin. Ini pulpen siapa tadi? Ada yang tahu? Mundur setik. Outfitnya bagus. Iya sing keren atau set ngagaya setik. Anjay. Lagi apa? Lagi liatin tanda KDM. Oh, tadi sekitar Kodim bukan KDM. KDM.
Mana mau sirsak, yo sirsak. Assalamualaikum, Pak Fred. Gimana harinya nih? Alhamdulillah. Sama ayah mama Deda? Tak, Ini? tak ada. Oke, makasih ya guys. Makasih, dibawa ya langsung ini teh. Ada tuh dia tadi. Tadi pagi deh. Pasar aja. Ya. Oke, order. Tah, kieu atuh. Oh. Hitung. 1, 2, 3. Kan sih latihan untuk menjadi pramuka penggalang. Kemana kamu? Kok ke sawah? Jalan-jalan, guys. Kok jogging sampai ke sawah-sawah segala? Cari jalan. Kirimkan bener. Gak dua. Hai.